Bonjour, bon après-midi, bonsoir turagarutse turi kumwe na Eric Clapton na Sam Lighton. So, nizere ko mwese mumeze neza. bameze neza Ndabizi. nimba naho birashika ariko bagwaye bihangana Gusenga Imana tubasengera mu izina rya Yesu kandi baje no kwa muganga. oui So, ikindi nuko tubasaba ko mukora subscribe. Wowe wa muntu mushasha uje kuri YouTube channel yacu ukaba utarakora subscribe kuri Nason Star TV nuko turabigusabye muri bwa buno rukundo nukuri nigisabo si itegeko nigisabo kugira ngo ibiganiro byose tuzo turabahereza nimba wabaye interesse n'ibiganiro ubona turi bica kuri Nason Star TV kora subscribe kandi urazi musaza ntagushiriyemo ari abantu taramenya ukuntu bagira sabone bafyonda ko rimwe ngo biraheze ongera ufyondeko donc ufyonza kuri sabone ushobora ugafyonda ukabona ahantu handitse toutes les notifications all notification nivyo bizotuma buri uko tuzoshira ko content inshasha ukazuza ubona hari hejuru ya telefone aka notification aka message kaza hejuru kutubona ati abantu bashize ko video kanje kuraba something new. Okay, so rero mukore subscribe, partage, commentaire kuri Nason Star TV. So, no musi rero tuje tubafitiye ikiganiro twise urukundo n'ibibazo canke n'ibigoye bijana ntago. Sivyo? Urukundo hamwe n'ibintu bigoye birajana. Urukundo iyo ukunze nukuvuga uhura n'ibigoye. Ibigoye byose birajana. Ntuco uvuga ngo urumva ngo utegereza kuba uri mu rukundo, utegereza kuba muri vyiza. Nguje kurondera umunezero gusa mu rukundo. Ntibikunda ruzero kunaniye. Mu rukundo rero tugarutse mu rukundo. Sivyo tugarutse. En fait ndi mu buzima busanzwe urukundo rero ruri mu buzima busanzwe twese tubirimwo bro. Okay. So, shano uvuga. Like urukundo ni ikintu ca mbere ciza canke kiryoshe mu buzima. Oui. Sivyo? Urukundo egana biriya bivuga kuko urukundo Imana yakunze bari mu isi. Tuzi urukundo byose rubi ni futi. So rero urukundo ni ikintu ca mbere ciza kandi ciza cyane. Sivyo? Ariko ruba rufise uruhande rugoye cyane mu buzima. Sivyo? Nababwiye ntibisaba ko twama mu munezero gusa. Hari igihe usanga habaye utubazo kanaka. Tugombe duprecize urukundo hagati y'umukobwa n'umuhungu. Voilà, rega none nivyo twariko turavuga. Turi mu babwire neza urukundo hagati yawe mukobwa nawe muhungu niba mukunda. So rero muri market twavuze urukundo ni ikintu kiryoshe. Ni ikintu ciza. Sivyo? Ariko harimo uruhande rugoye cyane. Rumwe ibibazo. Sivyo? Ubona gute iyo usanga umuntu umwe nk'umuhungu cyangwa umukobwa dufata nk'umuhungu ugasanga akunda umukobwa cyane, sivyo? Cyangwa umukobwa ugasanga akunda umuhungu cyane, ugasanga uwundi akunze nawe sintabimwereka ntabigaragaza, bon ugasanga ntari interesse navyo. Nico gihe ubibona gute? So ndagutabura cyane ico kibazo ni kibazo gitaruse kandi wari wese ashobora kugira ane utahura nimba ari wabigize ashobora kugira ane guhindura mu rukundo. Voilà. Muri make ivyo rero cyane iyo umwe abona ko ariko aritanga wenyene ariko akagira ane ugasanga wa wundi akunda ntamwitayeho. Birabaza cyane. Nayo mpamvu aratakaza icizero kwizigira bitera bigirane bigabanuka. Sivyo? Ariko bisaba kugirane kwigisha umutima, kwemforma umutima, kwihangana. Niko bimeze. Urumva rero igihe ubandanye uhura n'izo ngorane ukunda witanga wa wundi mukundana ntareka arakwitaho uravyihangana ariko ntuhiba ntumvamo. S'il vous plaît. Ntihutse gufata ingingo kandi. Sivyo? Wewe ushukora
nkuko wari ubivuze mu rukundo ni ikintu cyambere kibabaza cyane kandi kiryoshe na cyane cyane iyo umuntu agukunda umukunda nawe ntagukunda kandi hari igihe usanga ari wanashire mu muntu abizi neza ko umukunda mbwa nawe akayifata amenya neza ukitanga ukagerageza uko ushoboye kose kugira ngo mwereke umukunda mbwa nawe ari mu yindi affaire sivyo so rero icyo ukora ubwira umutima wanje moyo wangu niyo mpamvu mushikanje mwene wacu nimba bimeze uko ubwire ntiwigishe umutima wawe kwihangana none wokora iki kugira ngo urukundo ntirube umutwaro mu buzima bwawe muri make mu rukundo bari kudukurikirana nimba akunze kugira ngo muri we nk'ubumuzigo ntibe fardo kandi abana amahoro sivyo igikenewe ni ukuganira sivyo yumve ico uwo akunda ashaka hama ucuraba ko namwe mushobora kugira gufashanya sivyo gufashanya ni ukuvuga turavuze muri ikintu cyo kuganira ubwa mbere mwigane twaravuze ikintu cyo kuganira kiguma kigaruka sivyo navyo aba ari vyiza cyane kugira ngo bashe barabira hamwe ico uwo akunda ashaka kugira ngo ibintu bigende neza sivyo sinzi ko sindazi baradutahura cyane sigura ko rero gufashanya ni ikintu gikenewe cyane uwiyumvira ko ari wenyene mu rukundo akagira amahoro. Okay, merci. Ndizera ko bariko baratwumva. Donc yabivuze no kugira ngo no kuganira kuko iganira ni ikintu ca mbere ciza mu rukundo. Sije tuyage. Donc kandi no kuganira umuntu wese yugurukira ubundi. Sivyo? Hari umuntu usanga ugiye mukaganira wowe ukavuga mukamarana na desert uvuga gusa izo nizo ngorane zirimo zigirana deje wamuhamagaye kugira ngo muganire wumve ico uwo ukunda ashaka mugabo uramubwiye sheri ndafise ingorane nini no kuvuga sawa sawa okay ego akorera ko guys vraiment duhindure karababaza s'il vous plaît so rero muri make nk'impanuro canke inama twoha umuhungu canke umukobwa ari mu rukundo sivyo nuko urukundo rusaba kwitanaho kwitanga sivyo urukundo rurasaba kwitanga kumvikana no kugira no kuvugana gufashanya mukavugana ukuri sivyo nimba hari bitagenda neza okay byiza no kugira no kuganira mukabwizanya ukuri kugira ngo mugirane ishizere muri mwebwe nivyo no kuvuga iki mon frère en fait ibi turi kubabwira n'amajambo akomeye cyane uwo yagendera vyogenda neza mu vyakora mu rukundo arimo sigura iki ntibinjiye mu rukundo ngo bakeneye kunezerwa gusa no sivyo ntibinjiye mu rukundo ngo bakeneye ubwirane umunezero abantu babibaza ko yinjiye mu rukundo agiye kuryoherwa na cyane les garçons benshi uzosanga agiye kudraga nk'umukobwa gusanga umukobwa yarabaye desi n'ibibazo kanaka basanga umuhungu arataha ngo nje kukumara ibibazo uri imana yonyine niyo itumara imibabaro yonyine ega mu rukundo hari abantu bakunda n'abayatabwira bakuyana ujambo rw'uburofu noneho ubwiye umuntu nguje kumara ibibazo yatewe n'abandi we uri imana abo yari guca gukubita ikofi bigahera bihetse kumuva imbere sigura iki rero nimwinje mu rukundo mukeneye kugira ngukeneye wiyumvira kutazasubira kubabara oya ahubwo ukeneye kugubaka no gufasha kubaka no gufasha mu rukundo nuko bimeze winje mu rukundo zikubwiye kubaka ndetse no kugira no gufasha abakanure nakubwenge nakubwenge sinzi ko dutaho sako
mwandike muri commentaire ariko neza ko abarundi bararutaga bisaba ko mwandika muri commentaire hanyuma kuvuga uko byumva umwe wese uko ntavyumva sivyo en conclusion rero turavuga ngo muri make rero urukundo ni rwiza sivyo muta nta muntu n'umwe yobihakana ko na Bibiliya irabivuga kuko urukundo Imana yakunze bari mw'isi ayo rwatumye itanga Jezi sivyo so rero urukundo ni rwiza ariko rero tugwinjiyemo tugirane turondera ibiganga agaciro kago ibiranga agaciro kago twubahane dukundane sivyo then tumenye vision yacu ofete kugira umutima ukunda kandi wubaka kugira umutima ukunda kandi wubaka mu rukundo nuko rero ntitwobarandira kiganiro twokigeza ngaho kugira ngo afite tuzoza turabahereza aho tuno duto nta minota myinshi yo kurirwa turabarambira kugira ntitubarambire tubabwira ibikenewe cyo musabwa gusa cyubaka imitima yanyu nakumviriza ikiganiro du début à la fin biba byiza kurusha kandi muba mudufashije cyane sivyo kuko vuba naho turabahana amafilme kugira ngo naho tunganire ibintu biganiro tuba dukora sawa nuko murakoze cyane komeza gukurikirana Nason Sat TV aho ndavuga kugira sabone kugira ngo nibiganiro by'ahandi haza mubandanye kugirane kubironka atangorana muri bwa mwana gwa rukundo partage nayo nyine bikenewe commentaire ndetse na like merci beaucoup mwari kumwe na Nason Lighton hamwe na Clapton turabakunda cyane